Ta chau kani ziak tu zudi chak chuak bung som na Brandon hian azonga mi papakatin englo soizom du laven angoi daka oile ti pa in anu in aka a hup chota ka fanu ka van khongai tak chem atile hloya kan ti palutuk zakti hriat tak hian sanga chu akun ngula ti pal a ti pa in kanom na lama aron phaya he thil hi thiam no vek ani ti pa in ka maya aron beng chok mai nui ti pa in mangai pa chuan arot pot son wata ka fanu khan kala du me lo sin I thian pa birthday a khan nang ma hian kal turin itiluya nang ma hian kal turin itiluya a mela khana pe lo zia ka mu vek thei ruat felanen anin china nang ma nen inin ko patang hian ami zia adang vek I thiam lo vek ani ka fanu an khoi lai chon khongai ati tuara ka lo lai ania ka thlen vele ka zong ngal ka ti chuan rum dewin min mela chu tak reng ikal ve lo lain ka fanu ba te na atuma a hriat lo na ikal tira anuna chang hian kal bung ha lang che I se thiamem kal sanang che ti pa in a traple homa ka theila wang kata ania ka kalsan lawang ka ti dam thlupa anu le pa te ma ni se an fanu kalsan tura min ti kher chu ka du lo ani mangai zuali la ka chang hian kal bawang che ka soi top na aniang apa po chuan alo ti chang runa kapi hetilama o narsin arunti na lam chu kan hoi thupa ole kan fanu kan mu theyangem mangai nui na ti chuan o theye lo lu dro narsuan alo ti wat mangai zoli nu le pa te lu nuwa ka phone phor chuakin than phoya ka kola hello le lama mi chuan ala grolin alo ti sup ti tura ka ti che kha itita em ka ti chuan o a ti muka ichiang mo ka ti le chuan ka ti to tha kheranga em ni lungoi lo mel de win atia o nga ye ka mai chia lo khoi che tre pasin mangai zuali khoya piang chu ka da thamak makang ise thiamem ka tiram maka o sia e ka thian kom ve berania Brandon ati chuan ka lo tong khal wata ka bial no a khoi che tre ise thiamem ka ti vin thota ichiang mo zimia in dan te kha alir zia ise lo mai mai ani kha zimia alam pui vel te kha ati chuan ngoi makro se chil zatin ka tia enge khata khani lo oma I mu velo mai mai ani kha ati chuan tomia bula a omem kalau ti dai thung engtika khan nge athi ma chuan ome ka boi dewa ka da ani phot ati nuwa kol ada zui ngal hepa hi a dan a thalo riau engtine motak chuan ti angai ani hi angal riau mai chuan ikalna chumin sil to donem sangan kabula ron thut pa in ati supa mangai zuali ka mu ma chu ho ka tum lo bok sanga chu ka enzoka ka changlo nga tinge min sil theimi lawa ati chuan amita tak ka ena khanu khan min ron kola ka ti sup engtik khan ati supa mangai zoli lam ka tumlai tak khan min ron kola ka ti chuan abula chuan ikal ta wata hrethiam takin alu abonguta sanga ka ti chuan enge aron khola wangrengo che nikala khan no bulai kal theinan khan e bial no min lam tira ka hrethiame ati chuan ka enzoka lo chuawat chu ka tum ve ka ti le chuan itum lo top ani ang rei lo te po I om lo chung khan mangai zuali I bial no hian boina ato ka sin ngai om dewa min lo enin ati muka sanga affair lo ka ti chuan itidik mangai zuali tan hian affair ho lo asin khan no bula ikal theinan khan soi anei ami thinrim setin atia min ngai thu le min hu du thu a soi ringot alom ka ti chuan anui suka mu adu chemo amangai cheti isiaim akau apiang chia ikalzel chuan imangai amo ati che anga akau zelang che chu alu thin hut pa in atia minun kol chu ka thiam lo ani lo sanga ka ti ve thot I thiam lo ani lo mo a thae mangai zoli bula in soifia na chu kan nei thak vat karing khanu bula ikal theinan khan mangai hi kalsana ati nuwa damdo ina tanga chhuat tumin adinga idu dik tak chu uluk dewin ngai tuaro mangai zuali chunga thil thleng hi aphu ho lawasin anun se om takin ni man tira itlai ma hian I mangai tak tak em ngai to chiang ang che aron har huna ikalna azot nge yang che even him ta tur thu isoi ani lom ni ma se eveng him lo atile muka ka ven him reng kha thilpuya thlen ma che pin karon thlen man kha ka ti chuan akal uk to chu aron hoilet li a ithu soi kha amak khop mai ise chiang mo ithu soi kha ahun taka ilo thleng po ani mai thei in kalma in event him tur thu itiam vek to a ma se itilo ka ven him thei lo kha poi ka ti ma se nang chuan engkem in thu tiam I bo cheveka
atira tang rengin aring lo chia tuna phei chuan aring to lo hul hualang che ati chuan ka enve top enge titura min du'a ka soizo ma chuan nia khanu bula khani kalangai ka hrethiam vek mangai zualin a hriat thiam lo huna chuan min man tum me su o a ho zual sot don che ani kha i phu hlol lo rot felanin khan anin me dei alom adu chu ti sakro Brandon kaltir mai ro alaka ba inga lutuk alu thing hutin atia ka theilo ti hriat kha ka ti chuan theilowa nge i du lo zo ti pa in kamita tak min mela mangai zuali hi i mei che khop thin nang kha ani lo ania adang lam hlak du viau lo la chuan ka bem te yang ati chuan rum dewin kamela lungai su ka tilawang chanpui ang kan ve leinem ati muka ka soi tum tak zok chu Brandon mangai zuali hi ti lui to su princess iti thin ang tak khan thi dro ati nuwa akal zui hala athu soi chu ka ngai to vet luk mai mangai zuali narsin ka mu te thu a soi chuan arum umna lama ka phei vata arum kongka chu dimte in ka honga amu hil ani mel narsin anu le paten bungrua vel la tura an kalsam lok tur thu le an lo let vat tur thu a soi thung ka princess chu tui ti takin amuwa kalaka tang hian ka kaltir theilo ani mel thatak chu ka en renga asam a maizar tu chu abenga ka zipa princess ka tipal ibula umtlat tur ka ni asin ma se tu na tang chuan ka umpui chu tangche ti paina kut chu ka vuana har se chuan tipal thi thu hi ka soi thei kher karing lo har se chuan tipal ti thu hi ka soi thei kher karing lo tu ne na ma kala soi ngai lo bok nakina min la chiang zel mayang ti pa in a muinem thepa chuan ka fo wanga khongai in ti su ti pa in alua thing vak vaka mangai zual keima boite ka ti po chuan ala top chuang lo khongai in kalbo ro lo mail setin atia mangai zual keima Brandon ti pa in headsetin ka kuwa atho klemin arun pa ngai dawa oi ka ti takzet aril ro si omna zong hi la ken sak vek thei ila ka tilutuk a traffic princess ka hi ka ti chuan Brandon aron ti sepa o keima boite ka ti chuan omhla devin amit mengna set chuan min mil keu mai amit tui chu hruk sakin a chipa ka fo wanga khonge ka ati sep damdoi ina ka ti chuan ameng pho khop mai damdoi ina mo ti pa in a hoi kwala enge zia ti pa in keima buk min lo en lia engtin nge ka shilta kang ithir hriat nu nung ber enge ka ti chuan ameng kwal rala zimian en kan oma tuila tura kal nuwa balconia kan ding duna kalu aron hei thuta bathroom ma kal ka du thu ka shila chuan engma ka hre to lo ati nuwa angoi wanga chuan nangma ani lawami kabula kha Brandon enge zia enge thleng min shil ro nangma ini lawami min fop sia ti pa in zona mitmengin min mil kewa khapa kathat kha in chirna kanai ho lo kalom tul zok keima kanilo princess chuan imumong ani buk lo ka ti chuan ameng phok to khop mai ani chon zimia hian ka chunga thil thalo ti ami ati chuan kalu ka thinga ai ka ti sup pongsual min tum le ami khatiang buk kha ka tong le ti na ami alu thingwak pa in atia o tomia ti ming pu in ithilin tura damdoi apula zimia pek chikha ka de chuan mo oi a thailo ti pa in atal waka princess ti pa kut ka va khoi chuan alo la son vata kakal du lo ga ti kha khamizana tang phe kha chuan ka hlau thong asin ti pa in a trap homa mangai zual ka ti chuan min ron enin min tiam to kha Brandon ka himangi ti ani lom ni khonge i ibula ka tla tangi ti kha sanga khan nga tinge min lo lam mo ati tuara nalama boipui tur kan neya ka ti chuan englam pang mo aron ti le wata tunari chuan apoimo berlo kalau ti sup thung apoimo lo a ikal theiri don lo ani chuan min kaltir lo mai tur che alom ati chuan ka ding hluaya a mel mu se ka ti ani khonga i Brandon nga tinge min sil theilo ati triawa theihil ro mangai zual ka ti muka ka soiduri lo tak zet ani min pong sual sin khongai oma ati chuan alam ka hoi zoka an pong sual lo che ka ti chuan mak ati mel khop mai engtin mo ati sepa Brandon laldu zuala point of view an pong sual lo che aneng lo ma chin karon soizom du lavin ka ngoi tata a mui se zewin a hoi son mak achunga khan nge thleng zoi sepa ti pa in kalam aron hoi le a
ka da thato ibuaya ngai to lovang ka ti chuan a thoka Brandon karing ve che asin min ven tla tur thu isoya ka holu tuk che ma se tunkar ati nuwa angoi le daka tunkar chu enge do thei lo takin ka lo ti thung min ron enin tunkar chung hi hun pek che ka tumasin mi ethada iswal he bok ma se khongai na chete tal inei ve ringin hun pek che ka tum ka in po ve me ka sin ati sepa mangai zual ka ti chuan amit chingin mi hur ka ni thu isoi ani lom ni ati le sep engtin mo ama in pa in ka tia karil ru abuai nak mai min ron melve kewin mi hur ka ni thu isoi ani lom ni ka en lai ngai che in mi hur min ti ani lom ni nga tinge ati le thiawa ka ngai to wangwanga kanin hu masak berza na ka chan khan mi hur chu ka tinge alom tuna taka ingwanga ron soi chuak le nge ani kha party akala wang khan mai che om thadu leu mai cha om thadu lo deuh tura kalo nga ya ka thiam lo ani kalo min lo tong khal watin min pong sual le che wang kha ami thokhak paka ti in akut chu a en thla a kalo bungot voina mi tha in na yami chu wanga mi sanga min ron lamtir kan ngoi wangwang nuwa mangain aron ti sepa manzana pong sual tum tu che pani kha ani mai ka mi tha chu ka ti chuan ka mi ta tak min lo ena kalome atisep makti zetin kamit ko kalosan ewa min chan le awangin kalome arun tisep nangma chantur chen ka umze langpin ses ti pa in abiang ka kutin ka khwa pruna amit tuila chambang chu ka fruk sakse bok akutin ka kutchu arun von hana avot takzet khathil khachu min tiam thei kher lowang Brandon voi ni lai min pong sual trep kha ti pa in ka kut arun mer sala ma sen ti main karun thleng man zel thawalom ka ti chuan angoi wangwanga ma se i om lo lai ni ta se Brandon ka hlau to zanina po khan kabula i om lova khonge i om Brandon ngen ngol zetin aron ti ya nga tinge asoi top thei mi lo ka kut chu ka losona in hathil ani chuan min shil ve zel sia nga tinge message po min ron thon mi lowa nga tinge atile tuara mangai zual to pro kalau ti chang run thung to bro a nga tinge ka zona chachu min san thei mi lo sual he mala kabula yom hian ka himasin kanin hutira tang thudi clear min sila nga tinge tuna min sil thei lo ativin ve thata ka ko chung asa pup pup to in kasia santur che in karon kalzel thawalom ka kalna min so to su itan poimo ani chuan ka shil mayang che chu wang chon sei to su ka ti thot chuan ameng phok khop mai chuak ro aron tivin le thata engtin mo ka ti sup ka siat lo wang ani ho lo chuak ro aron ti non sepa ai ka chuak don lo ka lo ti ve tlat thung chuak ro Brandon hete yom hi ka du lo atia kapan phaya damdoina tanga i chu ma chu ka chuak don lo ka ti chuan alu thing hut hutin khonge i om Brandon chanpuyan min ati nuwa atoble deya min sil ti pa in achil alem khal chanpuya chuan enge a thil che ka lo ti huta ka om lo lain thudik lo asoi ani nge yang min sil ui ha mei chian ne ni nom ti na ami mei chedang ne ni nin hu ti na ami ti pa in amit tuya far fe pa athil soi awang chuan kameng ve kok mai inom tiro chanpuyan min sila ka kalsan lo chi ani chuan mei chedang ipan tur thu party main mei chedang bula ikal tiro ti pa in min ron ena amit meng chu ka chiar thiam lo angoi wangwang nuwa min silro ati tuara Brandon min silro ati chuan mangai ingai angkha soizom du lavin ka ngoi data thu dik silta ila a hre thiam angem oi ha mei chedang i mutiro min tiamangin min veng him theilova ati sepa panhai le in chutiang ngai tua su ati chuan min lo en wata ngai tua su a mi chedang ne ni nomani kha ati chuan ka chang to lo min chan lo khan a chiang le zual i om lo na party a ngatinge min kaltir mi fel tak anom don lo ti isirang sia ati chuan ka thohak khatiang kha thleng le don ti ka shebi khleinem mangai zual malam hun hu thei ka ni lo hi ka ti thota ka thin arem ve reu tak zet ane ai college anga te chuan min veng tu ida renga nin om khopin atilia sanga kha ibola omreng turani ibola omtat turin ka silbok ma se atilo ka tive khur khura ka opo anem wak to lo isil amo naw ang mai amin nom tu tur ani hleinem party na kal turin min duwa ma se nang chu me chedang nen nuam in lo chen mai maya ati chuan kong dom mewin ka en soito su ka ti kha mangai zual ka ti muka
atop lamphei chuan thu ka pe ani ringot to ka hlo che iringa mi a ang mai min zui kwala midang be su mangai zual pen fian ching feng su ka thu soi i zom lo ani chuan ka hремang che midang in an khoi che ani chuan ka thatang ka thil soi chin ho a mel siam chiat kwal vel pa in atia eng mai shelo mangai zual se chil zetin ka tia ka huwa che Brandon chuak ro heta tang hen chuak ro a orol top to pa aw pa in ati tur tora ai ka chuak don lo ka ta inia ka ta chu ka veng him tatang ka ti chuan lungai mel te win min lo ena zanina min veng him thei hleinem suipo khai zak me lawami ati chuan ka en top kal laka tang hian eng tak nge abe se mi sual laka ta ka chan him zel tho siam princess hadami mamo ania muro le kalo ompui tla tangche ti paina chipa ka fo wangwanga isoi dik ka chawlu tuk ti pa in min ron en sawa Barbie ang maya min treat hi ka chaw itan eng ma kanilo ka kal na mun le kami mu zong zong min control hi kaning ka chaw Brandon min control na sa ema ma se nang ma zo khi ani diklo chu I khovela kaling velo ani Brandon mai chia kani angin min zanna pakhat ma inei lawa mangai na don ka du ang tak hi min pek thei karing bok lo ati nuwa thok alawang wanga kanun hi aruak ngoi asin Brandon tunge kani po kain thei hil trep malam hun mu thei inilo itia ma se Brandon ka malam hun hi athim muk main ka sia ibula ka chung chuan ka him ngai lawang tuna po hian zoi zo in ka tham ral me ka sin mithi ang mai kanito ati chuan to pro mangai zual thina lampang soi to su ka ti muka kamu manga athi atang phei ka chuan ka hlau thong to tak zet ihim to alom ilim to em ti pain min ron en chau kara engtin mo kalau ti sup idu imutoa ihlimem ati chuan nangma ka nei to chia ka hlim kalau ti ve sup alu athing hut huta kanun iti cheveka ilim to em idu ang tak chuan iti chetoa ati chuan ka chuk en runa ka ti chelo che ka ti sup mei chedang ne ni nom tiro ka thu soi ngai poi mo lo zetin atia ka hil che ani chuan ingoi to theyangem ka ti win thot ka thin arim le ngal trun to ka chana nga kin min en renga o isoidik mei chedang ka mu ka ron hruai lo chan che po mei chedang bula ka vakal ka kalwangani ilom to em ka ti win le thota men chang lo mutoro hadami mamo ti pa khoi khatum chuan alo tol sondor min khoi su ati chuan ngai poi mo lo zetin kavabana ka kut chu alo vai per deu sok mai min khoi su ka ti kha I khoi ka du lo ati ve khar khara kamit ko kalo san ak thung ati ve tak tak amuni kata inia ka khoi thei che ka ti chuan kan ni lo ita kan ni ngai lawang Brandon chuak turin ka du che chuak ro ati chuan kala en reng kata ini mangai zual ti paina kut pani chu kala a ama tre sa chuan na zetin ka mer hal kata ini mangai zual I thu soi kha ka ngai poi mo lo ti pain ka fopa a moi alo chip tlat thung ka fanu kha tha wa dro ti ri ka sia drolin ka hnung lama tang min pot dora kanoi suk mai mangai zual ti pain anu a phei wata kalo en reng thung I thaim boite anu ina ti chuan o ti paina kut atuaya mangai zualinu chu thinrim zetin aron hoi chuaka ka fanula ka tangkal son turin ka tito che ani lom ni khongain I mangai tak tak ani chuan kalsan ro anun zalen takin man ti ro ati sepa angenin min ngen ani ringot anu chu ka en chukruna ka kalsan lawang mangai zuali hi kata ania tu man kala ka tang an labo lo bokang ka thiani pon ka tharau talin kala ron ti boi thawang ka ti chuan ita ni a chuan ka thimayang Brandon ka thi tak takang te pa in min mel verana kamu manga ka mu ang chia sia khan min mel bok